А-фӕстаг рӕстӕг республикӕйы уӕлдай ӕргом здахынц национ культурӕмӕ. Аразынц алыхуызон равдыстытӕ, уыимӕ ногӕй ӕвзӕрын кӕнынц, бирӕ рӕстӕг рохуаты чи уыд, уыцы рагон ирон музыкалон инструментты аразынад. Ахӕм ӕрмадзӕрӕджы байгом Тарскӕйы хъӕуы. Уым сӕ уыцы иу рӕстӕг аразгӕ дӕр кӕнынц ӕмӕ сыл цӕгъдын дӕр ахуыр кӕнынц. Уӕдӕ Беслӕны та фӕзынд адӕмон инструментты оркестр. Сфӕлдыстадон къорд кӕны фыццаг къахдзӕфтӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ сӕ бабӕрӕг кодтой. Курдиатджын фӕсивӕды тыххӕй радзурдзӕн Хъараты Маринӕ. Фыццаг уал инструмент саразын хъӕуы, уый фӕстӕ рог ӕндзӕвд дала фӕндыры тӕнтӕм ӕмӕ Беслӕны культурӕйы хӕдзары концертон зал ирон музыкӕйы фӕлмӕн зӕлтӕй айдзаг вӕййы. Адӕмон инструментты фидӕны оркестр ныртӕккӕ мӕнӕ ахӕм хуызы ис. Чи дӕсны музыкант у, чи хӕдахуыр, чидӕр та музыкалон инструмент йӕ къухмӕ фыццаг хатт райста. Зӕгъӕм, Амыраны театры актрисӕ Булацаты Виктория. Дала-фӕндырыл цӕгъдын ӕй рагӕй фӕнды. Гӕнӕн ын куыддӕр фӕцис, афтӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕрбацыд. Ацы инструментӕн йӕ хабар афтӕ у, йӕ хӕссын ӕнцон у, йӕ цӕгъдын та зын, фӕлӕ нӕм уыйбӕрц фӕндтӕ ис нӕ гыццыл музыкалон къорды ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сӕххӕст уой. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сценӕмӕ ӕз дӕр рацӕуон, мӕ ацы къорды мидӕг исты рацӕуон. Йе рдӕг куы бафӕнда, уӕд алы инструментыл дӕр ис сахуыр кӕнын. Ӕрмӕст хъуыддаг йой мидӕг у, куыд тынг дӕ фӕнды, уый. Адӕмон инструменттыл цӕгъдын фидыны музыкантты ахуыр кӕны Габойты Максим. Профессионалон музыкант цӕгъды фортепиано, фӕндыр, балалайкӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр инструменттыл. Ацы аз ахуыр кӕнынмӕ бацыд Налцыччы аивӕдты институтмӕ. Уыимӕ ма культурӕйы хӕдзары архайы фидӕны оркестры райрӕзтыл. Ныртӕккӕ къорды архайынц 15 адӕймаджы. Кусӕм сӕрмагонд программӕйыл. Оркестры сӕйрагдӕр иумӕйаг куыст, ӕмархайд. Разӕй нӕм бирӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Алы музыкалон уацмысыл дӕр бӕстонӕй кусӕм. Оркестр сценӕмӕ адӕммӕ куы рахиза, уӕд рауайдзӕн аив ирон музыкӕ. Домра, балалайкӕ, дала-фӕндыр, уадындз, фортепиано. Музыканттӕ сӕ дӕсныйад фӕлтӕрынц алы инструментыл дӕр. Тагъд ма ахуыр кӕндзысты хъисын фӕндырыл цӕгъдын дӕр. Дала-фӕндырыл цӕгъдын сахуыр кӕныны бон у куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Рахиз къух хъуамӕ ӕнцонӕй цӕуа фӕндыры хъистыл. Цӕмӕй адӕймаг мӕн афтӕ дӕсны цагъд кӕна, уый тыххӕй йӕ хъӕуы ахуыр кӕнын дыууӕ азӕй фылдӕр. Музыканттӕн сӕ ахуыртӕ цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты дыгай сахатгай. Фӕлӕ национ инструменттыл цӕгъдын ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕуы, ӕмӕ сӕ репетици суанг изӕрмӕ ахӕссы. Ахӕм фӕнд нӕм ис, ӕмӕ Рахизфарс цӕрджыты нӕ кӕстӕр фӕсивӕд, не рыгон фӕсивӕд хуыздӕр базонгӕ кӕнӕм ирон аивадимӕ, ирон музыкалон инструменттимӕ, ирон музыкӕимӕ. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам оркестр рымбырд кӕнын, Рахизфарсы адӕмон инструментты оркестр. Сфӕлдыстадон коллектив йӕ къордмӕ исы сывӕллӕтты. А-фӕстаг рӕстӕг республикӕйы уӕлдай ӕргом здахынц националон культурӕмӕ. Аразынц алыхуызон ӕрмгуысты равдыстытӕ. Уыимӕ ногӕй ӕвзӕрын кӕнынц, бирӕ рӕстӕг рохуаты чи уыд, уыцы рагон ирон музыкалон инструментты аразынад. Ахӕм ӕрмадз байгом Тарскӕйы хъӕуы. Уым сӕ уыцы иу рӕстӕг аразгӕ дӕр кӕнынц ӕмӕ сыл цӕгъдын дӕр ахуыр кӕнынц. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.